Rica. Yalah, nak tunggu sadonyo pandai ni. Nyak aji tuan tunggu, nyak tunggu lah apa. Paralu batayek nah, deh, Mak. Ya, oh, dia lah tu. Iyolah, cek Tanti ni. Ya. Yang lain lah. Kok tamu undangan yo nanti. Yo, kok gana dia malu eh. Kopi dek korang, awak kan tu. Lah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Jong Nil, di channel kesayangan Anda, channel Otak Kosong, cerita konyol dari Minang, bersama Jong Nil. Pitua-pitua Minang akan kito bagikan kali ko. Keadaan rumah tanggo, ya, masalah-masalah rumah tanggo nan ado di kito kan. Ado di Minang atau di mano-mano lah. Kan model ko cito dunsanak. Model ko cito, eh. Tema kito kali ko adalah duo kali konai. Dalam rumah tanggo apo nan duo kali konai tu, dunsanak deh. Nan duo kali konai tu, dapek bini buruak, etong banyak lo. Tu nan duo kali konai, dunsanak. Bini buruak dapek kan, etong banyak lo. Betul sekali. Dak sagak-sagak dah etong mah kan. Wak buruak deh, dak sadar diri deh kan. Ha, itu nan duo kali konai. Ha, itu bedo dunsanak. Duo kali konai namo tu. Tu alat tenun. Masin. Ko, eh? Dah buek ko, eh? Ko masin pamintal, ndak? Ko baguluang taruih, eh? Lah, awak dapek bini. Kilo caur. Pandai ang buek tenun tu? Umua sadar diri. Ha, kan dibaok puan samo dia tu lah, sanak elok. Ayo lain. Tapi itulah nasib sorang-sorang, nak. Ado nan dapek model tu. Ha, mudah-mudahan sarugo tompek ndak esok kan. Ha, basamo badoa tu ka Nan Kuaso. Kok dak elok kito kini, mungkin isuak kito baubah kan. Dunia ko dak tontu dek kito doh, dunsanak. Hati manusia ko dak lo tontu dek kito. Kadang bisa baliak. Dulu dak elok, kini bisa jadi nyo elok. Kini eloknyo kan, isuak alun tantu nyo ka elok lai, dunsanak. Ha, baitulah kahidupan. Baa dek dunsanak tu. Iyo kan? Ayo lain. Oke, model tu lah pandai ambo bacarito, dunsanak. Kalau ndak suko video ambo ko, atau nan maraso tasingguang atau baperan, guys, silakan di-skip. Tapi kalau maraso ado manfaatnyo, ado untuk hiburan, nilai hiburannyo, ikuti terus dengan cara di-subscribe dan diaktifkan notifikasinya agar Anda dapat video terbaru dari saya. Oke, video ini bukan dibuat untuk menyinggung pihak manapun, tapi ini adalah hiburan semata. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.